entrega ba Manufahi. Ita hakarak nafilat Manufahi nu'udar rai ida ne'ebé maka uluk lideradu husi Dom Boaventura, foti kilat, foti katana primeiru para atu hasoru inimigu. Rai ida ne'ebé ke fó dignu. Rai ida ne'ebé ke fó dignu i fó orgullu ba istória povu Maubere nian. Tanba ne'e, Manufahi tenke hamosu sidade ida ne'ebé ke refleta duni respeitu ba dignidade povu Maubere nian, i dignidade povu Timor-Leste nian, i liuliu ba erói sira, kompañeiru sira. Entaun, saida mak ita presiza halo tan iha Manufahi? Ita hakarak nafilat rai Manufahi ne'ebé ke alas Fatuberliu, tama to'o Natarbora, to'o Lacluta, i husi ne'ebá to'o fali Hatudu, tama to'o Zumalai, to'o tama Covalima. Ita hakarak sai saleiru ba seguransa ai-han nian, ita hakarak soberania ai-han. Ai-han ne'e ita tenke prodús rasik, i ita tenke han rasik. Ita la presiza dependente ai-han husi rai li'ur.